بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki, par so permision e so lord, alhamdulillah, nou pe zwenn azordi pou la deziem fwa. E lematin, pou bann frer ki pa kone, nou ti ranplas enn sesion, sesion nimero 3 dan Realite, Gravite Bida, sete konsernan linportans aprann konsernan bida, ki nou ti deza fini fer li, me selman ti ariv enn problem teknik e pa ti resi upload li, e gramatin nou finn refer li, e nou finn fini upload li, alhamdulillah, afin, a la reket de bann frer, afin ki zot gagn sa program la dan so integralite, dan so globalite. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, enn remersiman spesial. Nou finn koumans abord le deziem mwatie di mwa de Ramadan. E ena boukou mesaz ladan, se pa le moman pou koz sa, inshallah, petet frer Shafik dan so sesion rapel dizour, li pou tous sa bann pwin la. Alor, kone bann frer, nou koste ankor plis avek nou lamor. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, li fer nou terminn le mwa de Ramadan an bote, e li fer nou profite le maximum avek sa mwa la, e li fer nou profite avek plizier lane so Ramadan. Realite e gravite bida, nou dernie vole, se relasion de bann salafus salih anver ahlul bida. E dan nou 32e sesion, e dan nou dernie vole, parti nimero 6, relasion as-salafus salih, bann aimmatul Islam, bann gran imam, anver ahlul bida. Alor, azordi nou pou abord trwa pwin ankor dan konsernan relasion bann salafus salih, koumanse par bann sahaba, bann tabi'i, bann tabi tabi'in e bann aimmatul Islam. Apre bann tabi tabi'in, an pasan par le kat gran imam, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, rahimahumullah, e tou bann ulama ahlus sunnah ki koni kom ulama ahlud da'wa, ad-da'watus salafiyya, bann ki finn toultan mintenir lor metodolozi de bann sahaba, bann tabi'i, bann tabi tabi'in, kouma ti ete zot relasion anver ahlul bida. Alor, pwin nimero 1 pou sa sesion la, sesion nimero 32, se pa lir liv ahlul bida. Tan kapav, pa lir ahlul bida so liv. Kouma li raporte par Sa'id ibn Amr al-Barza'i, li dir, mo finn temwagn Abu Zur'a pe et kesione konsernan Al-Harith Al-Muhasibi e so bann liv. Al-Harith Al-Muhasibi, li ti koni kom enn latet parmi bann ahlul bida. Alor, Abu Zur'a, rahimahullahu ta'ala, pe et kesione konsernan Al-Harith Al-Muhasibi so liv, li finn dir a selwi ki finn poz li sa kestion la, fer atansion kont sa bann liv la. Fer atansion kont sa bann liv la. Savan pe konsey bann ki inn ariv preske dan mem nivo avek li la. Fer atansion avek sa bann liv la. Sa se bann liv de bida e legarman, swiv athar bann sahaba, bann tabi'i, bann tabi tabi'in, swiv athar de Rasoulullah alayhi salatu wassalam, to pou trouv ladan seki pou dispans twa de sa bann liv la. Sert, to pou trouv dan athar, koumanse par hadis de Rasoulullah, parol de bann sahaba, bann tabi'i, bann tabi tabi'in, to pou trouv, kouma nou dir, to pou gagn seki to bizin ladan, pa neseserman to al lir liv ahlul bida. Me lekontrer azordi, lekontrer, ena dir mo pran zis seki bon. Kouma dir, li finn vinn enn spesialis dan la sharia pou li konn disting ant seki bon e seki napa bon. Donk, li pou al lir liv ahlul bida mem, li pou al rod bon ladan mem li. Alor, ki fer, nou al pran enn resipian ki melanze avek kiksoz ki pir, ki inpir, kan isi ena enn resipian pir, 100% garanti, tou seki ladan korek. Non, li pou al lir laba la mem. Me la mem ki li al tom lor bann kiksoz ki napa korek, e li krwar ki li korek, answit, li tom dan legarman. E li kontigne, li dir li, kikenn finn dir li, ena leson dan sa bann liv la. Parey kouma dimoun rezone azordi, be ena seki bon osi ladan. Ena leson dan sa bann liv la. Li finn reponn, selwi ki pa finn gagn leson dan le liv d'Allah, e li pa pou gagn leson dan sa bann liv la. Answit, li finn dir kouma dimoun pe prese pou al ver bida. E se sa, se enn realite ki nou trouve, nou temwagne azordi. Ibn Qudama, ki finn mor lane 620 Hijri, li dir, bann salaf as-salih ti pe anpes frekant bann bidati, oubien lir zot liv, oubien ekout zot kozri. Kler? Dan frekante, nou pou gagn lamour, konpasion pou bann la. Finalman, nou pou koumans toler so bida. Dan lir so bann liv, petet, wi, nou gagn enn kiksoz ki korek, Li dir, "Be si enn korek, be kapav ena ankor korek." Me non, sa se enn ti labwet ki zete sa. E kouma nou aprann, zot koumans koumsa mem. Zot amenn seki bon, answit, ant lelign, kouma nou dir, dan bann lezot sapit, zot inkilke bann pwazon la. Alor, oubien lir zot liv, oubien ekout zot kozri. Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, li dir, sa bann liv ki kontenir mansonz e bida la, oblize detrir sa e fini sa. Ibn al-Qayyim, lelev de Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, li dir, sa bann liv ki kontenir mansonz e bida la, oblize detrir sa e fini sa, plis bizin detrir sa ki bann instriman de lamizman e lamizik. Parey kouma nou bizin detrir bann instriman de lamizik e de lamizman haram, kler, koumsa mem, li dir plis bizin detrir sa bann liv ki ranpli avek bida. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, seki form parti de deles bann bidati, se aret examinn zot bann liv. Avek lafreyer, atansion tom dan fitna par sa. Alor, si li anvi vinn literer li, li pa'nn trouv nanye pou vinn literer, apar al lir Ahlul Bida so liv. Alor, kan nou pe lir bann liv parey, nou pa pou konn disting ant laverite e foste, lerla mem ki nou al tom dan sa bann fitna. Alor, li dir, atansion, nou tom dan sa bann fitna la, oubien sirkil sa bann liv la parmi bann dimoun. Ena dimoun, li kontan partaz liv bidati li. Par exanp, so masjid ouver pou tou dimoun li. So masjid ouver pou tou, kot nou non, kot nou open, kot nou. Alor, nou, nou pou partaz, nou fer zot tou plezir nou. Li pa kone, ena fwa li partaz pamfle bidati, ki ranpli avek bida. Li partaz liv ki ranpli avek bida. Li partaz bann lagazet ki ranpli avek bida. Li krwar li finn bien fer, li fer plezir dimoun la o detriman plezir Allah subhanahu wa ta'ala. San ki li finn rann kont ki li finn fini propaz foste, legarman. Sa se sertenn masjid, zot koutim, zot tradision kot nou dan nou pei, kifer nou bizin per pou dir li. Alor, li fini sirkil sa bann liv la, napa oubliye hadis, li sarye pese de sa bida la, e tou dimoun ki pou swiv sa. Sa legarman la. Enn personn elwagn li depi bann lie de legarman, sa li obligatwar. Kouma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin li dir. Nou terminn avek parol de Sheikh Salih Al-Fawzan dan sa premie pwin la, pa lir liv Ahlul Bida. Li dir, Sheikh Salih Al-Fawzan, hafizahullahu ta'ala, li dir, pa gagn drwa ni lir liv de bann bidati e ni ekout zot bann roulo, exsepte selwi ki oule refit bann la, reponn bann la e explik zot legarman. La wi. Me eski nou tou nou finn ariv sa nivo la, sa kit li pou bann alim, bann oulama, pou al lir zot liv, pou al ekout zot roulo, pou al ekout zot kozri, pou reponn sa bann legarman la? Me pa'nn fer pou tou dimoun sa. E azordi, tou dimoun kontan lir tou kalite liv. Fer bien atansion, bann frer, bann ser. Donk sa se premie pwin, pa lir liv Ahlul Bida, sete sa relasion de bann Salafus Salih anver liv de bann Ahlul Bida e bann Aimmatul Islam, koumanse apre bann Tabi Tabiin ziska de nos jours, bann Aimmat Ahlus Sunnah wal Jama'a. Koumsa mem, nimero 2, kouma ti ete relasion Ahlus Sunnah, bann Salafus Salih anver bann bidati, se pa pran konsey avek bann la. Pa mank dimoun pou al rod konsey. Le liv d'Allah li la, Sunnah de Rasoulullah li la, parol de bann Sahaba li la, parol de bann Tabiin li la, parol de bann Tabi Tabiin li la, parol de bann Aimmatul Islam ki finn swiv le pa di trwa meyer zenerasion, e ziska de nos jours, tou bann Salafus Salih, tou bann Aimmatus Salaf ki finn swiv bann la, zot la, zot konsey li la, nou ena zis pou trape, pou pran, e non pli, nou al rod konsey dan liv Ahlul Bida. Ouswa nou al rod konsey avek Ahlul Bida. Fer bien atansion. Al-Fudayl ibn Iyad, ki finn mor an lane 187 Hijri, e nou ti dir ou li fer li vinn enn devwar lor ou, pou al lir lavi de sirtou sa salaf la. Al-Fudayl ibn Iyad, ki li ti ete, kouma Allah finn sanz li atraver enn ayat Quran. Atraver enn ayat Quran, li'nn rant dan lakaz enn dimoun pou kokin enn zour, sa dimoun la ti pe lir sa ayat Quran la, sa finn tous so leker, inn dir, ler pou arete. Alor, li, li dir, selwi ki, si enn personn vinn kot li pou konsilte li, li anvway li kot enn bidati, sertennman li finn tris Lislam. Par exanp, enn dimoun vinn kot mwa pou demann konsey. Mwa, mo avoy li kot enn bidati. Mo dir, al kot entel, Maulana, alim li, Maulvi li. Ale al kot li. Kler? Sertennman, e mo kone. Mo kone se Ahlul Bida, mo finn tris Lislam. Mo finn fer trisri, bann frer, bann ser. Fer atansion pou pa rant kot bann bidati, parski bann la detourn bann dimoun de laverite. Zot problem, se pa al sers laverite, zot. Zot problem, zot erit sa bann bida la depi zot bann dada, par dada, gran dimoun. Zot problem se defann sa bida la, bek e ong, kouma nou dir an franse. Bek e ong. Nou la pou defann nou. Nou fini avegle nou. Samem nou ti dir, akoz sa ki bann salaf saleh finn dir, sa bann la demann tawba, se enn kiksoz kazi inposib sa. Se enn kiksoz ki preske inposib. Akoz sa nou res fer zefor, nou res demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid sa bann dimoun la. Alor, fer bien atansion, parski bann la detourn bann dimoun de laverite. E koumsa mem Ibn Battah, ki finn mor an lane 387 Hijri, li dir, pa konsilte personn parmi bann ahlul bida konsernan din. Konsernan to din, pa al konsilte ahlul bida. Pa res dan sa konpagni, dan so konpagni pandan to vwayaz. Si to dan to vwayaz, to kone sa ahlul bida, res lwin avek li. Res lwin avek li. Trwaziem e dernie pwin, konsernan relasion bann salafus saleh, bann aimmatul Islam, aimmat ahlus sunna wal jama'a, anver ahlul bida, bann frer, bann ser, se pran prekosion. Tann li bien la. Pran prekosion kont selwi ki frekant bidati. Se enn kiksoz totalman diferan la. Nou pa ve dir pran prekosion kont bidati, non. Pran prekosion kont selwi ki frekant bidati. Sete koumsa ki bann salaf saleh ti pe azir anver bida dan tou so lang, dan tou so integrite, dan so globalite. Pran prekosion kont sa dimoun ki frekant bidati. Petet limem li pa bidati, me lefe ki li frekant bidati, bann salaf saleh ti pe pran prekosion kont li osi. Azordi, nou fer contact tracing, sa dimoun la, pasian zero inn vini, alor li gagn kontak avek 10 dimoun, alor sa pli pir ki koronaviris sa la. Sa viris ki apel bida la, li pli pir ki koronaviris sa, bann frer, bann ser. Sa la pou koronp ou lekor, ou pou mor, ou sistem respiratwar, ou pou mor, ou pou retourn kot Allah. Sa la, lot la pou koronp ou din, ou akida, pou al zet ou dan lanfer. Alor, pran prekosion kont selwi ki frekant bann bidati. Raporte par Hisham al-Azdi, rahimahullahu ta'ala, li dir, kouma li mansione dan Al-Ibana, li dir, Ayyub as-Sakhtiyani ti apele pou bengn enn mayet. Subhanallah. Konbien rekonpans ena dan bengn enn mourda, enn mayet? Ki nou din pa'nn ansegne konsernan respe ki nou dwa li, fason nou fer so ghusl bien, avek bann etik islamik, so kafann, et cetera, et cetera. Zot dir nou atann pou al rod rekonpans dan sa bann kiksoz la. Ayyub as-Sakhtiyani, li tabi'i, li finn et apele pou bengn enn mayet. Li finn sorti ansam avek sa bann dimoun la, bann ki ti vinn get li so lakaz, entel inn mor, nou al bengn li, li sorti ansam. Inn gagn mayet, nou ale. Li pa kone la kisannla sa. Li sorti pou ale. Avek lintansion pou gagn rekonpans. Kan li finn dekouver mayet la so figir, li finn konn li. Aster li kone kisannla sa. E alor li finn dir, al okip bann dimoun ki ti vinn get li, dir zot al okip zot konpagnon. Mo pa pou fer ghusl, kar mo ti trouv li kotway enn bidati. Kan mo ti trouv li kotway enn bidati, se frekant bidati. Lapersonn ki mor, petet li pa ti dan bida limem. Selman Ayyub as-Sakhtiyani ti trouv li pe kotway, pe frekant bidati. Me ki linn erite depi bann la? Ki bann leritaz li finn gagne depi bann la? Alor, li pa oule koopere dan sa aksion la. Parski linn trouv li kotway enn bidati. Konbien lese ale dan nou ena azordi? Konbien lese ale ena dan nou azordi? Si nou pa kone, nou pa kone, nou bengne, nou bengne, bann frer, bann ser. Apre, ou pou vinn koz, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وتعاونوا على البر والتقوى." Ki ete sa? Ki ete sa? Lanblem sa, pran kole sa, samem tou? Ki inplikasion de sa ayat Koran la? "وتعاونوا على البر والتقوى", koopere dan lapiete e dan freye Allah. "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." E napa koopere dan تعاون على الإثم, dan pese, e عدوان, dan lennmite. Pa koopere ladan. Kouma nou konpran sa? Se selman zis resite dan masjid sa, zis ekrir dan liv sa, pibliye, vande sa? Non, bann frer, bann ser. Ena bann inplikasion. Se sa le problem avek nou azordi. Ayatul Kursi fer zis zoli dan nou lakaz. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Fode ou get mo parbriz loto, mashallah, miltikolor. Par divan, par deryer tou. Fode ou gete. Bann fer pou fer zoli sa bann zafer la, bann frer, bann ser. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Pa'nn fer pou met dan kad, pou kadre, pou gard dan lakaz sa. Inn fer pou aplike sa. Bann frer, bann ser. Alor, linn retourne, li dir, "Al bengne, mwa mo napa pou bengn li, parski mo'nn trouv li ti pe frekant bidati." Al-Fudail ibn Iyad, ki nou fatige tann so nom, bann frer, bann ser. Li dir, e enn fwa ki Allah inn gid li, li finn vinn enn parmi bann poto, bann kolos dan ad-da'wa as-salafiyya, da'wa Ahlus Sunnah wal Jama'a. Li dir, seli ki asiz avek enn bidati, fer atansion avek li. Sa dimoun ki pe asiz avek bidati la la, ar li ki to bizin fer atansion, fer atansion avek li. Fer atansion avek li. Seli ki asiz kot enn bidati, li pa gagn lasazes. Parski zordi, ou kone kouma dimoun inn konpran sazes? Sazes, dimoun inn konpran li koumsa. Molo, molo. Res trankil. Sourir dan figir bidati. Sourir dan figir de legarman. Dimoun inn konpran sazes koumsa. Pa fer bri. Pa os ou ton. Leprofet ti pe, kouma nou ti aprann, kan li ti pe averti kont bida, li pa ti pe sourir, li ti pe averti. Ti pe ankoler. Koumsi li pe averti kont enn larme ki pe vinn atak zot, bann mizilman. Alor nou, nou konpran sazes dan lot fason. Sazes, kouma Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, li finn donn definision dan Madarijus Salikin, li dir, to pran tou kiksoz, to met li dan so plas. To pran tou kiksoz, to met li dan so plas ki bizin mete. Sa apel sazes. Sa apel wisdom, bann frer, bann ser. Alor, li dir, kan to pou asiz kot li, to pa pou gagn sazes, parski to pou toler so bida, to pou soutir so bida. Ki sazes? Sazes, se kan li fer bida, to dir, sa se bida, sa pa korek sa, mo aret frekant twa, osi lontan to pa deles sa bida la. Parski to pou fer mwa osi malad, to pou koronp mwa, to pou kontaminn mwa. Alor, li dir, seli ki asiz avek bidati, fer atansion avek li, seli ki asiz avek bidati, li pa gagn sazes. Mo ti kontan si ti ena enn fortres an feray ant mwa e enn bidati. Allahu Akbar. Al-Fudail ibn Iyad, li dir, mo ti kontan ti ena enn fortres an feray ant mwa avek enn bidati, pou li pa kontaminn mwa. Al-Fudail ibn Iyad, li dir ankor, li dir, sign de lipokrizi, se ki enn personn li leve, li asize ansam avek bidati. Se bann sign de lipokrizi. Vire tourne, ler to gete sa bann la mem, to bann kamarad intim, ler gete ar bann la pe vire, pe patouye, pe mele, et cetera, et cetera. Sa se sign de lipokrizi. E li dir, Ibn Aoun, rahimahullahu ta'ala, li dir, bann ki asiz an konpagni de bann bidati, bann la pli aport nou ditor ki bann bidati. Bann la plis aport nou ditor ki bann bidati. E Imam Ahmad, rahimahullahu ta'ala, li dir, ki Allah imilie Al-Karabisi, enn lot gro latet bidati ankor. Ki Allah imilie Al-Karabisi, ki fer, pa asiz dan so konpagni, pa koz avek li, pa ekrir so bann liv, e nou napa asiz an konpagni de seli ki asiz avek li. Nou pa asiz an konpagni de seli ki ti pe frekant Al-Karabisi. Sa se parol de Al-Imam Ahmad. Al-Imam Al-Barbahari, enn parmi bann montagn, enn parmi bann roulo konpreser dan sime de bann bidati. Bann frer, bann ser, li dir, si to trouv enn personn pe asiz avek enn kikenn ki swiv so pasion, averti li e fer li kone. Si to trouv enn personn pe asiz avek enn kikenn ki swiv pasion, savedir enn kikenn pe asiz avek enn bidati, kan to trouv sa, averti li, dir li e fer li kone, sa dimoun la se bidati sa, fer atansion. Si apre ki li finn kone, kouma nou ti dir, iqamatul hujja, apre nou fini klarifie le soz pou li, nou fini averti li, nou fini met leprev konkre devan li, si li kontigne, li kontign asiz avek li, alor pran to prekosion kont li, kont seli ki pe frekant bidati la. Kar li osi, li enn personn ki pe swiv so pasion. Kar seli ki pe frekant bidati, enn dimoun ki pe swiv pasion, parski nou pa gagn drwa frekant enn bidati, eksepte avek bann kondision ki yer nou ti mansione. E nou terminn avek parol de Sheikh Ahmad Al-Najmi, hafizahullahu ta'ala, li dir, seli ki ignoran, se enn alim ki res dan Yemen, li dir, seli ki ignoran, ouswa lor bor de Yemen, li dir, seli ki ignoran, seli ki ignoran, dan Larabi Saoudit, lor bor de Yemen, pre avek Yemen. Li dir, seli ki ignoran halat de bann bidati, nou met li okouran. Kan to pa'nn kone, nou dir twa, entel, li bidati. Mem li ena tit moufti tou. Sipa konbien views li ena lor YouTube, lor Facebook, lor share, sipa ki, konbien li ena koumsa. Kler? Nou averti twa kont li. Nou fini met twa an gard kont so halat. Nou met li okouran. Sa dimoun la, nou dir li, sa dimoun la, fer atansion, bidati sa. Nou inform li. Samem nou dir bann frer. Azordi, avek rezo sosio, avek bann teknolozi ki ena, WhatsApp, Instagram, sipa ki zafer, wi, Facebook, et cetera, et cetera. Pa zis gagn, kouma dir, lanvi net avoye, net share, net upload. Gete ki ou upload. Hein? Atansion, ou pe kooper dan lemal. Atansion, ou pe akimil pese. Komie like ena? 1.5 inn views. Ki ou'nn partaze? Ki ou'nn share? Ou'nn konfirme sa dimoun la, li korek? Li fiab sa dimoun la? Li dign de konfians? Ou'nn demande avek bann ki ena konesans, kapav share sa dimoun la so video, so kozri, so leson? Kapav? Non. Nou par lemosion, nou share nou. So lavwa zoli. Mama, li koz avek enn ton, tous leker. Me mo'nn konfirme, li korek sa? Atansion, Leprofet dir, selwi ki propaz enn legarman, enn legarman, li gagn pese de sa legarman la, e komie dimoun swiv sa legarman la? Komie dimoun inn like, inn views, sipa inn share? Fer bien atansion. Li pa enn kiksoz fasil sa, bann frer, bann ser. Koz konsernan din Allah, plito man samata nadja, kouma Leprofet dir, selwi ki res trankil, obzerv silans, li finn sove. Vinn dan sa lekip la, kan ou'nn trouv ou inn ariv a laoter, ou'nn konn diferansie ant laverite e foste. Ki vedir bida hasana, ki vedir bida hasana, ki vedir sunna, ou'nn konn diferansie sa bann kiksoz, lerla ou share. Kan Leprofet, ena dimoun dir, wi, sa boug la, tou dimoun inn al liniversite, kouma li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ballighu anni walaw aya." Ki li pe koze sa? Bizin sertifika PhD, kouma limem la ki gagn drwa koze? Non, nou pa'nn dir sa. Leprofet dir, wi, "Ballighu anni walaw aya." Nou kone hadis la. E sa, se enn bout dan hadis sa, si ou pa kone. Atansion, ou pe konn hadis sa. Se enn bout dan long hadis sa. Leprofet dir, "Ballighu anni walaw aya." E nou'nn dir sa. Ninport ki dimoun amenn enn prev pou soutenir enn foste, enn legarman, ouswa pou soutenir so lopinion, reponn li depi dan sa hadis la mem. Ki Leprofet dir, frer? Ou pe dir bizin propaze. Bien bon, dawa se enn gran kiksoz sa. Me selman ena kondision dan dawa. Leprofet dir, "Ballighu anni walaw aya." Propaz de mwa mem enn ayat. Ah bon, ale, vini, mo donn ou repons ladan mem. Leprofet ki'nn dir, "Ballighu", depi kisannla? Anni, depi mwa. Ou'nn kone sa depi Profet oubien non sa? Ou ena konesans? Alor, bizin ena konesans pou propaze. Walaw aya, mem enn verse. Komie dimoun tap tanbour sa? "Ballighu anni walaw aya, ballighu anni walaw aya." To kone, mwa, mo'nn ekrir tou sa liv la, bazan lor parol, "Ballighu anni walaw aya." Mwa, mo'nn ekrir tou sa pamflet la, bazan lor "Ballighu walaw anni aya." Ballighu depi anni, depi Leprofet. To'nn sir? Me get komie kiksoz partaze dan bann masjid azordi. Get komie liv partaze azordi. Komie ena ballighu depi Rasoulullah ladan? Hein? Ena lopinion mo bann alim, mo bann molvi, maulana. Alor, fer bien atansion. Fer dawa, li bon sa. Kouma li pa bon? Li pa bon kan ou fer dawa lor jahalat, lor lemosion. Me dawa fer, "Qul hadhihi sabili", Soura 12, verse 108, not li, taler ou al chek li. Dan Soura Youssouf, Soura 12, verse 108, get ki Allah dir. "Qul hadhihi sabili", e nou'nn site sa ayat Koran la. "Qul hadhihi sabili", sa mo semin sa, Allah so semin sa. Pa propriete ou papa, ou dada, ou dada so papa, ou bann gran dimoun so dan Lenn vini sa, Lislam. Propriete Allah sa. "Qul hadhihi sabili", dir sa mo semin sa. "Ad'u ila Allah", mo invit ver Allah. Pa invit ver ou gourou, ver ou sheikh, non, ver Allah. "Ad'u ila Allah, ana, mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa man ittaba'ani", e bann ki swiv mwa. O bann swiver de Muhammad, invit ver Allah, bazan lor ki? Ala basira, lor enn sure knowledge. Lor enn konesans sir. Komie dimoun ou fini dir li, "Eh, pa gagn drwa dir Ramadan Karim. Pa gagn drwa dir Sadaqallahul Azim." Mo pa ti kone, me kan to pa kone, pa partaze. "Ballighu anni walaw aya." Propaz de Rasoulullah, kan nou kone sa de Rasoulullah, lerla nou propaze. Fer atansion. "Man da'a ila dalala", selwi ki invit ver enn legarman, li gagn so wiz, sa legarman la, li gagn pese de sa legarman la. E pese de tou bann ki swiv li. La, e san ki bann ki swiv li, zot pese diminie. Fer bien atansion, bann frer, bann ser. Alor, Sheikh Ahmad ibn An-Najmi, li dir, selwi ki ignoran konsernan halat de bann bidati, kan ou ignoran, ou pa kone, sa dimoun la, li dign de konfians, li fiab, abstenir. Demande, konfirme avan. Propaz bann kiksoz ki ou sir e sertin, pena legarman ladan. Alor, selwi ki ignoran konsernan halat de bann bidati, nou met li okouran, nou dir li, nou avoy li enn mesaz. Sa pa gagn drwa sa, ser. Sa pa gagn drwa sa, frer. E kouzin, pa gagn drwa sa. Sa dimoun la, fer atansion. Fer atansion, mo kone to kontan propaz Lislam. Fer dawa, se enn travay nob sa, travay pli nob ki ena lor later. Parski bann profet ki finn fer sa, Allah inn anvoy bann la pou fer sa mem. Enn travay nob sa, nou tou kone sa, pa bizin vinn ansegn nou sa. Me selman, Dawa, pa zis gagn anvi fer dawa. Bizin kone kouma fer dawa. Kouma propaz enn ayat, kouma propaz enn hadith, kouma propaz enn parol. Pa ounn trouv li zoli par ou pasion, ou lanvi, ou partaze. E mem ayat Koran. Kouma bann oulama dir, bazan lor ayat Koran ki trouv dan soura Isra, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Napa propaz, napa galoup deryer bann kiksoz ki to pena konesans. Bazan lor sa ayat Koran la, bann prinsip ki bann oulama finn dedwir, li dir, enn dimoun, li partaz enn kiksoz. Par exanp, li partaz enn hadith dan Sahih Bukhari. Kler? E ouswa enn ayat Koran. Ouswa kikenn inn poz enn kestion. Enn dimoun inn poz enn kestion. Li dir, "E be, fidya kouma tire? Mo krwar tir diri sa. Mo krwar tir diri, hein? Mo krwar tir bann prodwi de baz, alimanter de baz, hein? Mo krwar, hein? Me ki kantite tire?" Bann la dir 1.5 kilo, mo krwar. Korek, inn fini dir li la. Answit, li ena laprann ki li koumsa, bazan lor ayat Koran, bazan lor hadith, et cetera. Li dir, "E, me mo pa ti pe dir twa?" Ouswa lot la telefonn, li dir, "E, to ena rezon ta. Mo'nn al dimann bay entel, bay entel pe dir mwa kouma to'nn dir la." Li dir, "To trouve mo ti pe dir twa, ou'nn fini fer pese." "E, mo fer pese? Me mo ti donn li bon repons." Ou ti donn li bon repons bazan lor ki? Lor basira, lor konesans sir, ouswa ou'nn bat dan apepre? Lislam pa bat dan apepre sa. Fer bien atansion. Sa si gagn pese sa. Fode ou aprann, ou sir e sertin. Allah dir على بصيرة. Allah pa dir على علم, lor konesans. Me li dir على بصيرة, ena enn diferans ant ilm e basira. Ilm se konesans, knowledge. Konbien dimoun ena knowledge, me fos knowledge? Me basira vedir klervwayans. Klervwayans. Alor, lor mo paz Facebook, lor mo sipa bann group WhatsApp ki mo ena, sipa ki, sipa kwa, eski mo propaz lor klervwayans? Sa bay ki deranze depi sipa Pamplemousses, Pointe-aux-Piments, sipa depi Baie du Cap, sipa Grand Sable, li vinn kit so fanflet kot mwa dan masjid pou partaze zour Jumma. Eski mo ena klervwayans, tou seki ena korek ladan, oubien non? Ouswa be bay la korek ar mwa, me li pou vexe, li pou ankoler, fer bien atansion bann frer. Atansion, nou pe propaz bida. Wi, dimoun pou dir ou fou, pa kas latet, be nanye pa gagn drwa fer. Gagn drwa dan Lislam, nanye pa gagn drwa fer, ou ena rezon. Me nou kontign koze la. Nanye pa gagn drwa fer dan Lislam, exsepte bazan lor klervwayans. Vwala. Alor, Sheikh Ahmad An-Najmi li dir, selwi ki ignoran konsernan bidati, kler, konsernan halat de bann bidati, nou met li okouran. Nou inform li e nou konsey li. Si li persiste pou swiv bann la, tro kontan fer dawa. Atansion, Leprofet finn dir, "دعاة على أبواب جهنم", sa kalite dai la si ena. Bann dai ki dibout lor laport Jahannam, dir, "Vini, rantre. Welcome." Fer bien atansion. Alor, si li persiste pou swiv bann la e ader, ouswa adapte li avek bann la, li trouv li konpatib, li ena mem natir, natir kontan fer bida. Kler? Alor, li parmi bann la mem. To vinn parmi bann la. Fer bien atansion, bann frer, bann ser. Vwala, nou explikasion pou zordi, petet inpe dir bann koze la zordi, me selman, bida, bann frer, bann ser, konpran so gravite e konpran valer de sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor ki Allahu Rabbul Alamin li protez nou kont bida, kont ahlul bida, bann ki frekant bida. Dousman, dousman, li pe vini, bann frer, bann ser. Alor nou pou trouve finalman, me pa bizin frekant personn, non. Nou dir frekante avek bann kondision, nou deza fini mansione, me pou ena enn sapit ki pou vini dan sa dernie vole la, kot nou pou dir, kan nou pe dir pa frekant bidati, kas relasion avek bidati, ki sa bann bidati la sa? Li pou vini, inshallah, pa bizin prese, zot pou gagn tou zot repons par lord Allah subhanahu wa ta'ala. E alafin de sa program la, nou pou gid zot ver enn liv kot zot pou gagn tou sa bann pwin ki nou finn mansione la avek plis detay. E petet, inshallah ta'ala, petet bann lexanp la pena, sa li finn vini, bann lexanp ki nou rapel. Me inshallah, alafin di program, kan nou fini terminn li, nou pou diriz zot ver enn liv, ou kas enn kopi, ou gard dan ou lakaz, ou fer leson avek ou bann zanfan. Demin ou mor, ou zanfan, ou kone, li mor, ou kit li lor sunna, li pou debout lor kabar, li pou fer dwa bazan lor sunna, e li pou met ou kafann bazan lor sunna, li pou fer ou ghusl bazan lor sunna, e li pou lev ou depi dan ou lakaz, li pou met ou dan ou janaza, dan ou tahta, bazan lor sunna, li pou al met ou dan ou kabar, bazan lor sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, inshallah ta'ala. Ser sa, nou dir zot, jazakumullahu khairan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.